Rouzig niverenn 275. Troioù-kaer Rouzig, gloajet. Sell 'ta Lena, skrivet hor boa lizherenn gentañ hon anvioù pa vamp yaouank. Romantel, n'eo ket 'ta? Gavan ket. Goulennet ho poa ali ar Yuen. Poan ho peus graet dezhi toare. Istor. Bob ar Bleiz. Skuizh-marv eo Bob. Petra zo c'hoari ganin? Eme ar bleiz o sellet ouzh ar melezour. Nadoz ar bouezerez a grog da bignat. Met a-greiz-holl, ur suterez. O, o! Ya ket mat, gant ar mekanik-mañ eme Vob ar bleiz. Gwelloc'h ganin mont da gaout ar medisin. Met pehini? Ha dao da gaout ar medisin an aotrou Gad. Petra ne ya ket? eme ar medisin. Va fouezerez eo ne ya ket mat en-dro. Tro 'm eus bet da welet ac'hanoc'h dija, ket? Ket, a respont Bob. Ne oa ket fier o soñjal en doa debret e familh. Pignit am, eme ar medisin en ur ziskouez ar bouezerez. Ha kerkent. O, o! Diskennit buan. E-pad tri miz e vo ret d'ar bale, bemdez, ha debriñ karotez. Her! Gwelloc'h ganin mont da gaout ar medisin all, an intron Gloaneg, eme Vob. Deuit-tre, eme an intron Gloaneg. Tro 'm eus bet da welet ac'hanoc'h, ket? Ket, a respont Bob, ne voa ket fier o soñjal en doa debret e familh. War bouezerez diouzhtu. O, o! Hop, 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 aotrou Bob, diskennit. E-pad pevar miz e vo ret d'ar lammat dreist klouejoù ha dibigiot. Ya ket mat. Gwelloc'h ganin mont da gaout ur medisin all, eme Vob. Demat deoc'h, aotrou medisin Arzhig. Petra zo? Ar re all o doa c'hoant da lakaat ac'hanon da redek, da lammat, da debriñ melchon karotez. Pignit war bouezerez, eme ar medisin. Trouz bet. C'hwi zo ur medisin mat, a lâr Bob. Sellet a ra a-dost ouzh an arzh. Me pa soñjan, n'em eus debret hini ebet eus familh hemañ, a soñj Bob. Ya, sur ez eo on ur medisin mat, met c'hwi zo ur bleiz fall. Debriñ re a gig a rit. Petra ho peus debret abaoe miz? Bof, dek lapin ha pemp penndañvad? Kalz re eo. Met arz ebet, a lavar Bob. Ret vo deoc'h hor kof moan. Kof moan? Redek bemdez, debriñ karotez, lammat dreist klouejoù, peuriñ geot. Nebeutoc'h a gig. Ma ne rit ket an dra-se, ez eo c'hwi a vo debret gant unan all, eme ar medisin. Me? Debret? Hopala, gwelloc'h ganin chom sioul. Bob a ya kuit, ankeniet un tamm. Diwiskañ a ra Gad ha gloanek ar c'hroc'hen arzh. Ha bremañ e vimp sioul, hag hor familh ivez. Echu. Penn-kil-ha-troad. Ur prantadig yoga. Kluchañ 'vel ur ranig. Bount da zaolin gant da ilinoù. Klask lakaat da zeulioù da douch al leur. Souezhadenn. Savomp euzhviled. Distag ar bajenn. Didroc'h pep tamm, mesk an tammoù ha krou da euzhviled. Enklaskoù denezañ. Enklask e kêriadenn ar boudoù drol. Denezañ, laeret eo bet ma disglavier diganin. Rez ket biloù, Pip. Graet e vo un enklask. Ha paket an hini kablus. Int 'meus anezhañ 'vit mont da gutuilh tokoù-touseg. Bip, an disglavier laeret. Prest out 'vit an enklask? Deomp dezhi. Piv a oa war al lec'h? An aotrou Pennonion. Loeiza ar vleizez den, Jojo ar sorser furlukin, Nini al lutunez. Goulennatet eo bet Pip hag ar re 'voa nepell alese pa oa bet laeret e zisglavier. A-drugarez d'an titouroù e c'helli kaout an hini a zo aet an disglavier gantañ pe ganti. Sell mat, un eus an tudennoù-mañ zo kablus. Tro ar bajenn 'vit kregiñ gant an enklask. Un. Kemer penn an hent 'vit goût peseurt dilhad zo d'al laer pe d'al laerez. Daou. Sell mat, un doubl zo. Kelc'hnañ 'vit goût petra 'mañ al laer pe al laerez oc'h ober. Tri. Liv an daolenn hervez ar c'hod 'vit kaout an disglavier laeret. Karned enklask. Kaet 'peus al laer pe al laerez? Skriv e hec'h anv am. Kaet 'peus an disglavier? Kelc'hnañ er skeudenn vras. Trugarez dit da vezañ sikouret ac'hanomp. Responchoù. Un. Bragoù hir. Daou, ar bal. Tri, el lenn, e-touez ar plant-dour eo bet kuzhet an disglavier. Oan-oan, re domm 'vit ar gloan. Deuit da gouronkañ, boulc'hurun, pa lavaran deoc'h eo tomm. Just 'oar. Penaos 'ta, just 'oar. Re domm eo evit ar gloan. Penaos 'vez lavaret Ur bourmenadenn er c'hoad teñval. Ar c'hef. An delioù sec'h. Ar brank. An drein. Ar vazh. Ar vouc'hal. Ar pimoc'h-gouez. Ar gaouenn. Ar vran. Ar c'hazh-koad. Ar gwinver. An tog-touseg. Gant da zaouarn. Sav ur c'hoad burzhudus. Impo da gaout. Ur sizailh. Tammoù kartoñs, ur c'hreion koad, livaj, barroù-livañ. Penaos lakaat pep tra da zerc'hel war-sav ? Un. Didroc'h ur faoutenn. Daou. Didroc'h un tamm kartoñs ledan. Tri. Lak an tamm kartoñs er faoutenn. Goulenn sikour digant un den gour 'vit didroc'hañ ar c'hartoñs. Ur c'hazh. E-pad an hañv hon oa desket penaos tresañ ur c'hazh. Trugarez d'an holl 'vit ho tresadennoù.